Gyeraho akandi aku mukube nimutaho. Kosi! Mota! Mbe nimukoma ahari ako Aha, NRM oye! Oye! NRM oye! Oye! Rushozi oye! Oye! President Museveni oye! Oye! Ahurra! Erisa President Yoweri Museveni ahabw'okutandikaho institutions ez'okudevelopinga emyoga y'abaana ninga shi ya youth. Aba n'abeegi abaitu ab'omu site abu twayohereize okuza kushoma omu industrial hub eya Rushozi eyayombekirwe Ow'ekitiinisa Purezidenti Museveni. Tube nitutwarayo abeegi 14 kandi haine ababaire bagurajuwetingire hati aba nabo noreeba baheze baizire aha. Bashomire emyoga mingi, bashomire okwombeka, baashoma okubaija, baashoma welding, baashoma okukora amasaruuni, baashoma okuteeka emigaati hamwe n'ebindi. Mbwenu aba n'aba. Nokwega eishokye? Tailoring. Iwe okeega ki? Iwe okeega ki? Kandi ogwo? Kasha iwe ahabw'enki ojwaire ebitakushushana ebi? Mwatandikire kuruga omu nankasha kamwana omaye mukuza kandi iwe okeega ki? Building. Abombeki muri bangahi? Then aba abandi iwe okeega saruuni? Okutega n'okukora eishokye ry'abakyara kandi welding. Aba welding ni bangahi? Muri babiri mwenka? Okay, so hariho ab'emigaati? Ab'emigaati ni baha? Ondiijo ondiijo n'oha? Carpentry, yes, yes. Ori omubaizi? Na n'ogu ogwo na n'ogu. Aha. Mbwenu naawe niinyenda babuuze ekibuuzo. Omazireyo ameezi munaana? N'omushanju. Omazire ameezi mushanju murikurya murikunywa murikubyama mukatwarayo kimwe nk'abantu eki mwatwireyo kuza kuziika? Ekimwe kugira ngu imwe mukatwarayo mukatwarayo ki? Imwe mukatwara eby'okujwara byonka? Eh? Mukatwara emyenda y'okujwara, amajuta g'okwesiiga hamwe na saabuuni. Ebitanda mwabishangayo? Eshuuka ziri aho? Ebyokurya biri aho? Abashomesa bari aho? Timwabaasa kushashura na shiringi bitaano? Wahurira? Babegyesa na mukyaka mukyaka? Mbwenu hati nimuhurira muta? Muri ab'omu sitomu? Iwe ori owa nkahi? Nyamitanga. Iwe shi? Ka tukore ka nanka speed speed buri omwe ayegambeho ei arikuruga, eiziina rye n'ei arikuruga n'eki ashomire. Speed speed speed. My name is Byamukama Adrian, nyegire welding nduga Nyamitanga. Amazina gangye ninyetwa Akankwasa John nyegire CJ nduga Market Barracks. Amazina gangye nibayeta Abdulmahid Abdunur nduga omu Kisenyi nyegire building. Amazina gangye ninye Musere Juma nduga Makenke nyegire hair dressing. Amazina gangye ni Simon Brown nduga Kakiika division shoemaking. Shoemaking ori wenka itiiwe? Amazina ni Agaba Derrick nyegire hair dressing ninduga Kibaya. Amazina ni Mande Gervasio nyegire welding ninduga Makenke. Amazina ni Bwengye Michael nyegire BCP ninduga Makenke. Amazina ni Kamanya Brian ninduga Muruti nyegire BCP. Amazina ninye Arinda Patricia ninduga Andrews nyegire bakery. Amazina ninye Byompiire Benjamin nyegire hair dressing ninduga Kakyekye. Amazina ninye Mugisha Joseph nyegire carpentry and joinery ninduga Makenke. Kiwanuka Edward Makenke course CG. Amazina ni Tushukye Osbert nkozire course ya building and construction ninduga Omuriti. Amazina Tizicwere Saviour ninduga Surveyor Cell nkozire hair dressing. Amazina Lusike Sharon from Lubiri course hair dressing. Amazina Kyomuhendo Annet ninduga omu Surveyor course tailoring. Erisa Purezidenti Yoweri Museveni ahabw'okutandikaho institutions ez'okudevelopinga emyoga y'abaana ninga shi ya youth. Aba n'abeegi abaitu ab'omu site abu twayohereize okuza kushoma omu industrial hub eya Rushozi eyayombekirwe Ow'ekitiinisa Purezidenti Museveni. Tube nitutwarayo abeegi 14 kandi haine ababaire bagurajuwetingire hati aba nabo noreeba baheze baizire aha. Bashomire emyoga mingi, bashomire okwombeka, bashoma okubaija, bashoma welding, bashoma okukora amasaruuni, bashoma okuteeka emigaati hamwe n'ebindi. Mbwenu aba n'abakugu. Kandi Purezidenti ariyo naagira ngu ebyo byona baaba babikozire bakore saako. Ku barikukora saako yaabo, agizire ngu naija kubongyeramu na sente kugira ngu bagume nibamanyana. Nikyo orikureebera nambwenu itwe nka site ku barikugurajuwetinga tugira data yaabo. Tumanya ngu aba bakarugayo, twine abaana 14 abarugireyo bari aha, tuguma nitukora follow up kumanya ebi barikukora, ebi bashomire bariyo nibabikora. Ekigyendererwa n'okwihaho omwijurirano gw'abantu eminyeeto etaine ekirikukora. Ekyakabiri n'okugaruka kugira ngu omuntu abe aine omwoga ogw'okubaasa kumutaahiza. Nambwenu aba n'abakama hati. Orikuba aine omwiko taakuraaraho. Orikwemerera yaaza aha saruuni yaakora omu ishokye taakuraaraho. Omubaizi yaaba aine eranda yaaza kuruga omu ruti kwija kuhika aha naaba aine shiringi omutwaro omu nshaho. Owa welding yaaraba hariya naakwata ekyoma naakikoma ahari kitaahi kyakyo. So orikuza kuteeka amandaazi n'ebindi nooreeba ngu abo hati ow'ekitiinisa purezidenti ekyo akikozire. So omu iziina rya gavumenti niinyenda kusiima purezidenti kandi n'okugaruka kutabaaritsya abeegi aba. Mwebare. Sana. Nyongeza tena. Niinyenda kugaruka kubasiima imwe abeegi abarugire omu city okuhikayo mukagira emicwe. Okuhikayo mukagira ki? Mukashoma kandi mukagaruka mukahendera mutahenzire mateeka. Niinyenda kubasiima omu muringo gw'omutaano. Niinyenda kusiima Deputy Mayor wangye. Come, come this side. Come this side. Nyenda kusiima Deputy Mayor wangye ogu ahabw'okuba niwe atwire na coordinatinga exercise nkamuheereza obujunanizibwa bw'okuguma na coordinatingira exercise egi kumekinga ngu abaana abaitu aba city twabatoorana baazayo kandi baashoma. Ekyakandi Enamba y'abaana ni nyingi abarikwenda kuza kushoma Rushozi hati eshaaha egi. Nambwenu twine fayiro hati oine abaana barikwingana ki? Abaana 40 kwonka mbe ndi 14 nangwa mbe nagambireho na n'omukuru yaagira ngu nabaasa kutuheereza 20 nangwa ahabw'okuba purezidenti ku baamushabire baagira ngu babongyere emirundi ebiri kwonka bagize ngu nibabaasa kutwara abantu 20 20. Mbwenu baaba 20 nikiba nikimanyisa ngu initeeka erikukurataho nituza kuba nitutwara abaana 20. Twine na za bursaries ezindi nka KIU netuhereza half bursary, aha Metropolitan University netuhereza half bursary, twine Advance University netuhereza half bursary hamwe na universities ezindi obundi waraba aha nogira ekindi ekyakubaasa kukuyamba. Ekyo nitukikora kugira ngu abantu baitu gavumenti na institutions ezindi zibaase kukwatiraho abantu okubinga obutashoma. omuri Mbarara City. Asante sana. Ongeza tena. Asante. Ku muragyende emicwe ei mwegire kuriya akamwe ku muragyende emicwe ei mwegire kuriya mugyende mugite ei murikuza kukora Ebi mwegire kuriya mugyende mubikore murikubikorera omu biragiro kandi murikukora ebirikuhaisa ekitiinisa. Mutakiiba siminti ku oraba ori omwombeki, ku oraabe ori omubaizi otakiiba emisimaari, ku oraabe ori owa saruuni otatega eishokye rikaguma rijagariire, ku oraabe ori owa weridingi okume ebyoma kandi bihame. Mwahurira? Nabeshengyereza mugume mwine emicwe ahabw'okuba mwaguma mwine emicwe nibwo mukuza kuba abaana barungi omu ihanga eri kandi mukahaisa site yaitu ekitiinisa. Mwebare munonga. Asante sana. Ongeza tena. Kare karabishire.